æfa aftur og aftur og aftur saman hlutinni. Mjög óþægilegt bara. Það er þetta líf og teg á pitti djöfnsins. Skýrfi. Má ég spyrja ykkur einu? Já. Eruð þið menntaðir í músík? Já, ekki í Guðni sko en ég. Jó, ég. Smá. Í trommum? Hann er bara búinn að æfa hjá Gunnar Brí, sko. Ég er búinn að vera hjá Guðmundur Pétursyni. Ég er búinn að vera með hjá Stefáni Hjörleifssyni. Og svo víðri og fleirum. Og byrjaði náttúrulega hjá Óla Gauk, sko. Það var aðal toppurinn. Byrjaði hjá Óla Gauk, svo er það bara upp á því. Já, ég var ekki að poppa jazz, ég byrjaði hún. Gummi Stengurs.